Hai, nisenggipa sakantikon ia angni Sengran Sko Sangma YouTube channel-ona ka·srokpile rimchaksoa. Angni bimungkon Sengran S Sangma minga. Na·simang nienga Sengran Sko Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ong·gen, na·simang ia thumbnail-o nikenggen. Ian Meghalaya Rural Bank ATM-ni gimin na·simangna aganatna. Anga Rural Bank ATM-ko mija man·baha. Angade uko mamungkoba ma·sija. Uchin kulinia, kulini mina angade ia bikopkon galetna amjokma, galetna chanchijokmaro, ja·mano chanchipila, mainaba complain ka·na nanga ong·ode, ia bidop kride complain ka·naba man·jawa. Card mamako ra·bataride ingipako chanchimna, angaba iko nokona ra·bapilaha. Ja·manode chanchia, an·ching mai daka, SBI ATM de post office chana sokbangamo, post office-niko okisa an·ching active ka·na nangtaia. Indiba Meghalaya Rural Bank de indi dake ong·ja. Unon PIN number dongane mo, an·ching PIN number-na active ka·na nangajokna. Jekai katani kata ia ATM sokbajokmo, chanchibo ATM card. Da·ode iko kulimingna, an·ching ia lekkako nikenmo, ian dakgipa colour-ko nikene. Ian dakgipa colour donggen rural ATM-o. Uni ning·ao PIN number dongane. Ia iko nike side gita akchakbo na·song, nike side gita akchakemina. Nikode iko name kulimina nibo. Uno mangba dongja, kali sea seane, PIN number-ko sea. Uno PIN number-ko sea, ia seako niken na·simangni PIN number-ko. Indiba SBI ATM-ode dongjabamo, indi dake daka. Indiba ia Meghalaya Rural Bank ATM-ode donga. Aro na·a Meghalaya Rural Bank ATM-ko nanga ong·ode, na·a post office gitaba sokbajawa. Na·a da·al form ra·emingna apply ka·a, na·a da·alon man·gen. Haide nang·ni passbook KYC-rang ka·na nanggenchim ong·a ong·ode, nang·na apply ka·na man·jawa, na·a KYC ka·chengna nanggen. Dingtang form ra·emingna, KYC form ra·emingna, aro nang·ni photo passport-ko tapemingna, nang·ni election ID card aro Aadhaar card-ko xerox submit ka·emingna, KYC ka·chengani ja·manosa ATM form-ko ra·emingna, election ID card xerox, nikode Aadhaar card xerox on·emingna, gapatemingna na·simang submit ka·e ATM-na apply ka·na gita man·gen. Ian anga rasong dakna aganja, na·simangba haida angni gisik gita ma·sijengnaba dongan gipaosa talaatenga. Anga an·tangni ma·sija, ATM man·ba minggrim activate ka·naha, maiba ATM bank-chi napangachim. Deba indigipa degija ja·manoha aba chanchipila aba YouTube-niko nikaromo. Meghalaya Rural Bank ATM PIN generate ingipako nike nia, ja·manode saksa mandeni skiako nika, haida na·simang iko niksokujaode, angni video-ko nika ong·ode na·simangba ma·sigenok. HDFC-ba indike dingtangmancha bisongni PIN on·gipakon jakkalna nangaia. Uandaken ia Rural Bank-ba, Meghalaya Rural Bank ATM-ba ia bisongni PIN on·gipakon jakkalna nangaigen. Haida iko change ka·na man·naba donga, mo, Meghalaya Rural Bank, indiba angade change ka·e nikuja ikon jakkalaigen. Da·ode Google Pay-ba link ka·jok anga ia maibako, Meghalaya Rural ATM-ko. SBI ATM de 2019-o taria daknagia, 24-on validity bon·engjok, una da·o iko seng·gnang apply ka·a. Haida na·song saba chanchinaba donga, rasongma rabakma nimna. Rasongna rabakna ong·ja, nangani giminsa jakkalengamo, dingtang dingtang gimikan an·tangni nangani kri jakkalenga, ian passbook nanggipade passbook an·tangtangni nangako tarie jakkalenga. Deba rasongna ong·ja, an·tangni nangnikani giminsa tarienga. Uni gimin saba na·simang Meghalaya Rural Bank ATM-ko apply ka·emina man·a ong·ode, na·simang uniko, ia niko kulimina, unon na·simangna PIN number dongane, indakgipa lekkako, de paksacha gisim dakgipako nika ong·ode. Uko name kuli nibo, unon PIN number dongane. Angade mamungkoba chanchija, bikopkon kuliarimina, card-cardko ra·rikare, bikopkode ade, noksamchan galbabik ja·malo, maiba bisongko complain ka·na nanga ong·ode. Anga bikoprara, maiba bikopara dongja ong·ode, ia card mangmangchide complain ka·na man·jawa ingipaosa bikopkoba kuli ra·bapilaro. Indigisa anga da·ode nokona ra·bapilimna iko donjok, da·ode PIN number-ba unon donga hamang. Iao, bilonge muskil ong·jokmang. Rasongna ong·ja, sakantikon mitela.